Dans le silence du fleuve, quelque chose attend. Sous la surface noire, le temps ne coule plus. Ici, le Saint-Laurent garde la mémoire des nantes, des routes qui n'existent plus. Des navires ont sombré sans adieu, pris par la nuit, par le courant. Rien n'a disparu, tout est resté là. Des archives qu'on ouvre en silence, chaque détail compte, chaque erreur coûte cher. Avant de plonger, il faut comprendre. Chasseurs d'épaves, nous descendons sans bruit. Chasseurs parés, une ombre, une coque. Le métal parle pour ceux qui savent écouter. Ici, chaque épave est une histoire, chaque histoire mérite un nom. On ne dérange pas le fleuve, on lui demande la permission. Chasseurs d'épaves, chasseurs d'épaves, entre l'embrasseur d'épaves. On plonge pour comprendre, on remonte pour raconter. Quand la lumière touche l'acier, un instant seulement, ce n'est pas une victoire. Ce n'est pas une victoire. Pour les navires, pour les vies, pour l'histoire. Pour l'histoire. Chasseurs d'épaves, gardiens du fort. Chasseurs d'épaves, témoins du fleuve. Chasseurs d'épaves. Sous le Saint-Laurent, les épaves parlent encore. Au fond de la baie de Gaspé, face au parc national Forillon, repose une épave qui porte encore les traces d'une histoire étonnante. Son nom, le Carabobo. Mais avant de devenir le Carabobo, ce navire portait un tout autre nom, le NCSM Amherst, une corvette canadienne de la classe Flower. Construit à Saint-Jean au Nouveau-Brunswick en 1940 et 1941, l'Amherst est mise en service en août 1941, en pleine Seconde Guerre mondiale. Sa mission est dangereuse, escorter les convois alliés dans l'Atlantique Nord et protéger les navires marchands contre les sous-marins allemands. En 1942, il participe notamment aux convois ON 127 et SC 107. Des batailles particulièrement difficiles au cours desquelles des dizaines de navires alliés sont coulés ou endommagés. Après plusieurs années de service et de réparation, la guerre prend fin. En juillet 1945, l'Amherst est désarmé. Quelques mois plus tard, il est vendu à la marine du Venezuela. Il reçoit alors un nouveau nom, Carabobo. Mais son destin va bientôt prendre une tournure inattendue. En décembre 1945, alors qu'il fait route vers New York pour être transformé en navire de garde-côte, le Carabobo s'arrête dans la baie de Gaspé afin de refaire ses réserves d'eau et de nourriture. Puis, près de Capozos, le navire s'échoue sur un haut fond. L'eau envahit la coque. Le Carabobo doit être abandonné. Avec le temps, la mer et les tempêtes vont disperser ses vestiges. À faible profondeur, l'épave devient facilement accessible.
Pendant des décennies, des gens viennent y récupérer des morceaux du navire. Dans les années 1970, des plongeurs vont même utiliser de la dynamite pour récupérer certains matériaux, achevant de démanteler une grande partie de la structure. Aujourd'hui, il ne reste qu'une portion de la poupe relativement intacte, tandis que les vestiges du Carabobo sont dispersés sur le fond de la baie. À moins de 10 mètres sous la surface, un morceau de l'histoire maritime canadienne repose encore silencieusement. Le Carabobo n'est peut-être plus qu'une épave, mais pour ceux qui plongent jusqu'à lui, c'est une porte ouverte sur une époque où les océans étaient traversés par la guerre, les convois et les navires de combat. Et sous les eaux tranquilles de la Gaspésie, son histoire continue de dormir. Le fleuve est froid. Carabobo, perdu dans la brume de Gaspé. Quittant Sorel, le fer contre l'eau grise. 3 corvettes partant, le vent les méprise. Nouveau drapeau, mais le cœur n'y est pas. Le Saint-Laurent dicte ses propres pas. Navigation aveugle, les cartes mentant. La visibilité meurt, les âmes tremblent. Entre les glaces et les courants amers, on cherche la route, on défie la mer. Décembre arrive, le givre sur le pont. L'horizon s'efface, on perd le cap, on tourne en rond. Gaspé appelle, mais le destin se prie. Au Carabobo, couché sur le flanc, sous l'eau de Forillon, figé dans le temps. Échouement brutal sur le banc de sable, une agonie lente, un cri inaudible. 8 décembre, le métal a cédé. Dans la baie de Gaspé, tu t'es arrêté. La coque s'écrase, la panique monte. Le capitaine crie et l'équipage affronte. C'est la mutinerie dans le ventre d'acier. Les marins refusant de tout abandonner. Le froid dans les eaux, l'insubordination. Un pistolet sort pour forcer la raison. Évacuer l'épave avant qu'elle ne sombre. Abandonner le navire au reflet des ombres. Pas de bataille, pas de canon, juste l'erreur et la trahison. L'or noir dort encore au fond des cales. Un souvenir noir, une trace spectrale. Capobos, le silence, le repos. Au Carabobo, couché sur le flanc, sous l'eau de Forillon, figé dans le temps. L'échouement brutal sur le banc de sable, une agonie lente, un cri inaudible.
Sous le silence du fleuve, le fleuve respire sans un mot depuis longtemps, bien avant nous. Nous avons glissé sous la peau du Saint-Laurent, comme deux feuilles portées par le courant. Les bulles montaient vers une lumière oubliée, pendant qu'au fond, le silence avait. Les pierres avaient des visages, le temps avait des mains. Personne ne parlait, pourtant tout répondait. Le cœur entend mieux quand le monde se tait, pendant qu'au fond, le silence avait deux âmes légères, des équilibriens, perdues dans le clair. Invité quelques instants, les statues levaient les yeux, les statues levaient les yeux, les statues simplement vivantes. Deux âmes légères, de si soit la vie de verre. Des âmes légères, perdues dans l'eau claire, invitées quelques instants. Les statues levaient les yeux vers une lumière invisible. Et nous aussi, sans le savoir, nous cherchions le ciel. Il veille encore ceux qui regardent les étoiles à travers l'eau depuis tant d'hiver. Il raconte sans voix les marins disparus, les chemins du fleuve, des rêves perdus. Autour d'eux, les créas passent lentement comme des souvenirs qui refusent le temps. Et chaque souffle devenait une prière, suspendue entre deux univers. Je n'avais rien à dire, seulement regarder. Le calme remplissait les mots oubliés. Sous le silence du fleuve, sous le silence du fleuve, deux inconnus devenus compagnons. Le calme remplissait les mots oubliés. Sous le silence du fleuve, sous le silence du fleuve, deux inconnus devenus compagnons. Le courant emportait nos pensées inutiles. Sans les silence, il nous restait que la paix et l'immense bleu. Peut-être que les plus beaux voyages ne mènent nulle part. À écouter l'eau, à écouter le vent, à écouter le silence. Sous le silence du fleuve final, sous le silence du fleuve, le monde semblait respirer. Les statues demeuraient comme des gardiens d'une mémoire oubliée. Ils nous apprennent seulement à ralentir. Un peu de lumière, un peu de nous, un peu de nous, un peu de nous, un peu de nous. Le courant continue, le courant continue, aisanté. Le courant continue, sous les eaux du Saint-Laurent comme de gardiens. Les statues de Mollet nous avons quittés. Nous font mais quelque chose est resté. Un peu du